A co wy robicie, dziewczyny? Lepiej tak zdjęcie. O, ma film nawet, a nie zdjęcie. O, masz też cień, tak? No, Ania, tylko tam jest mokro. no ja wiem. Chodź, już. Za dużo. Za dużo. Tylko na parówka widzę. Proszę. Smaruję. Stopa. No, jesteśmy w Budapeszcie na Zamku Królewskim. Za murami obronnymi widać Dunaj i wspaniałą panoramę. Gmach parlamentu. Po prawej stronie Dunaju Peszt, po lewej Buda. Najsłynniejszy budapesztański, najładniejszy most łańcuchowy. Katedra. Zamek królewski. Dziewczynki. Gabrysia już jest bardzo śpiąca. Nie spała jeszcze od rana. Domaga się smacznego mleczka, ale smaczne mleczko jest Gabrysi odmawiane sukcesywnie. O.